Ali mbaara baake, forumo moolu bee, ali baadima Ibrahima Sane le ka diyaamu. M be video jiibee kaŋ daameŋ ye a loŋ ko i duu si a noo tara la wuloo kono, a ko a be His Excellency, the party leader and the Secretary General, the famous HE, the democratic elected president of the Republic of the Gambia, Alhaji Lawyer Ousainou Darboe, champion of democracy. Ko ate be wo le jaabi kaŋ a la kumoolu la, a ye mennu fo. Bari m be duuladulaa kiliŋ ne jaabi la ko, a maŋ lafi a fo la, bari Barrow le ko ate ye ko, Ousainou Darboe ko ŋa ite bondi jaŋ, ŋa i samba biroo to, i ye taa biroo to. Barrow ko a te a ke la kaatu 2016 duu saanoo le be ɲaato. Duu saanoo. Bari i ɲanta a fo la Barrow ye, woto mennu be ite fanaŋ ɲaato, wolu be mintoo le? Mennu be ite ɲaato bii, wolu be mintoo le? M be wo kumoo jaabi la meŋ, meŋ ye a fo i ye, a maŋ tooɲaa fo, ite meŋ be a fo kaŋ, i maŋ tooɲaa fo. Haa. Banku dookuwo le siita, a maŋ ke komediyeŋyaa ti de. Haa. Ite ɲanta taa la sii la biroo to. Because ite maŋ londi soto banku dookuwo to, i maŋ faamu, i maŋ kalamuta, i te kuu fanaŋ kalama. Niŋ atelu fasoŋ taata président bala, ali ka moo kendoolu le bayi a bala. I maŋ a je, i te kayita safee noo la, i te kayita siiɲaa noo la. Haa. Ite wo bi jee meŋ na, wo le mu jaabiroo ti. Kuma kuntaŋ fo, kuma kalantaŋ fo, ite be wo le la président bala. Bari niŋ Barrow ko ate ye ite bondi bayi 2016, ite meŋ, bari mennu be ite fanaŋ ɲaato, wo taa, a ye wolu bondi le de. I ye a miira Barrow ye tooɲaa fo i ye? A maŋ tooɲaa fo, ite meŋ faŋ be a fo kaŋ, i maŋ tooɲaa fo. Alhaji Ousainou Darboe, n ko, ali te wo darajoo jindi noo la moolu bulu, ali wo tu jee, a fo Barrow ye foɲo. Hani? Ousainou maŋ ke naafiki ti de. A maŋ naafikiyaa noo, a maŋ a noo, a te a noo la. A la siloo te wo ti. Ousainou wo le mu meŋ ti, wo le mu ka jamaa saba, ka n kara ɲoo bala, m bee ke kiliŋ ti. Wo le keta a ye duniyaa feŋo bee soto. Bari a tayita naŋ ka bo Canada, ka naa ke Gambia, ka ke human right lawyer ti puru ka banku diŋolu maakoyi, mennu ye a loŋ ko semboo ka lafi laa le i kaŋ, semboo maŋ tara i la. A keta i la lawyer ti sanji 20 niŋ feŋ, a be wo office to ka banku diŋolu le maakoyi, a buka i kaniŋ kodi la. Niŋ i ye n dundi Ousainou la legacy kono jaŋ, n te a baŋ na fo la. 1981, biriŋ Gambia bulata dimbaa kono, 42 people, i maŋ lawyer soto bankoo kaŋ fereŋ. Wo ye Ousainou Darboe tari, a be a la fondinkeeyaa to, a ye naafoo duŋ, a ye i bee defend, fo kiiti buŋo ye i bee firindi. Fo i joojoo ko a ye luŋ doo, niŋ i bee borita, m be ite le soroŋ na. A ko haa, n sonta, niŋ i borita i ye n soroŋ, bari nte kiliyaanoo te bori la, kaatu i maŋ feŋ ke. Ousainou le wo win niŋ bankoo kaŋ. Sheriff Dibba, biriŋ Jammeh bankoo taa, Sheriff Dibba soroŋ, tuumidulaa 13 fo 14 niŋ feŋ mennu laa a kaŋ. Wo tuumiroolu kono a denjata, niŋ tuumiroolu ye a muta direct, luwaa to i ɲanta a landi la le, i ye a faa. I taata lawyer ɲiniŋ banta la. Ousainou ko Solo Darboe ye, bari ali fanaŋ, janniŋ ali ye taa banta la, ali ɲanta m bula la le foloo ŋa a kuwo jiibee. Kayitoo le naŋ ŋa a jiibee, niŋ n si a kuwo maa noo, ŋa a maa janniŋ ali ye taa banta la. I naata i ye kayitoo ɲinnu bee paasi a ma tili fula, a ye kayitoo jiibee, a ye banta, a ko i ye m be a dunoo taa la le. Haa. A ye Sheriff Dibba, tuumidulaa 13 fo 14 niŋ feŋ, a ye a bee bo Sheriff Dibba kuŋ. A ye a winindi kiiti buŋo, a ye a bula a sayita suwo kono, niŋ Ousainou le wo ke bankoo kaŋ. Mansakundaa siita jaŋ ne, Jammeh la mansakundaa, i borita Ousainou le foloo foloo nooma. Ŋa a moyi le TRRC, Ousainou la kuma to de ko, puru a ye naa ke lawyer ti, a ye maakoyi banku dookuwo. A ko, hani, ali ye bankoo taa siloo meŋ na, wo le niŋ siloo maŋ taa. Niŋ ali lafita ali bankoo murundi banku diŋolu kaŋ, ŋa taa democratic election o la. Niŋ ali ye bankoo win, n si n na londoo kafu ali ma ka bankoo ɲiŋ yiriwandi. Bari ali ye bankoo taa siloo meŋ na, nte te soŋ na wo la, ŋa kafu ali ma, n niŋ ali ye dookuwo ke. Fo i bulata a nooma. Wo bee a maŋ soŋ. Ɲiŋ Ousainou Darboe le wo ke niŋ bankoo kaŋ. 2016, a duuta niŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, biriŋ i ye Solo sandi muta. A niŋ atelu moo fuuriŋ kiliŋ kiliŋ le funtita, ali bee bota a koto. Doolu ye i faŋ ke juusi sannaa ti. Mutaroo taata ke wolu maŋ funtoo juusi bitikoo la. Fo bitikoo ka a fo ali funti silaŋ ko kiliyaanoolu be batu bundaa. Doolu taata jii saŋ na, wolu maŋ soŋ funti la. Doolu ye family haajoo bula i kunna, wolu taata, niŋ wolu kumandi, wolu buka telefonoo taa, a ka a fo le i te wo soto noo la fo ɲaati, muna i be wo soto la le baŋ? Wo tumoo jatoo be a la niŋ palee kono. I ko niŋ n funtita siloo kaŋ, a maŋ koyi. Niŋ Ousainou Darboe le ye patiyo ɲaatonkoolu bee kumandi. Foloo foloo a ye dandaararoo dii dindiŋolu la ko, m maŋ lafi Moo ye neniroo ke niŋ bankoo kaŋ. N maŋ lafi dindiŋ ye tambi ɲaato fanaŋ. Ali tankoo ma, ntelu le bi taa ɲaato. Niŋ miŋ ye moolu soto, ɲiŋ bankoo le suurata ntelu ma. Aduŋ ɲiŋ bankoo le jarita ntelu la. A ye wo bee ke ɲiŋ bankoo la ko, because a lafita meŋ na better future, ntelu dindiŋo. Because wolu be paree kaŋ meŋ kamma, wo le mu niŋ ntelu faata, alitelu dindiŋolu si tenteŋ. Haa, a ye wo le walaŋ, wo le a ko keebaa le tambi. Because keebaa ka wo le fo ko, n lafita le ŋa n diŋo tu kooma. Bari n diŋo kana nte tu kooma. Wo le taa a maŋ a fo ŋa funti damma, a ko ali tu n kooma, ntelu le be tambi la. Hakkiloo be a kaŋ ko feŋ wo feŋ ye n soto jee, atelu si patiyo tentendi. Aduŋ kuu meŋ ye a soto jee, koomankoolu le ye patiyo ɲiŋ tentendi, wo tentendiroo le ye Barrow tomboŋ. Bari moo fuloo meŋ ye Barrow bula n teema, waatoo meŋ a be duuriŋ, aduŋ sonta a ye wolu bondi a bala. I maŋ a ɲininkaa wo kumoo la, biriŋ a ye ɲiŋ fo i ye luŋ meŋ. Meŋ ye kumoo ɲiŋ fo i ye, a maŋ tooɲaa fo i ye. Niŋ Barrow le ye a fo, a maŋ tooɲaa fo. Ite meŋ faŋ be a fo kaŋ, i maŋ tooɲaa fo. Ali te Ousainou Darboe jini noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali te Ousainou Darboe darajoo jini noo, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko South Africa ye Nelson Mandela le soto. Ntelu fanaŋ ye Ousainou Darboe le soto, meŋ sacrifice-ta ɲiŋ bankoo ye. Biriŋ Jawara jamaanoo, Ousainou be ɲiŋ bankoo la koo la, a maŋ a jiibee Jawara bota ɲaani le. Niŋ kuu naata meŋ niŋ bankudiŋo la miiroo waali to, mbaa a lafita ke la semboo ti, a ka Jawara la ɲaaninkayaa buka wo jiibee, a ka bankudiŋolu le maakoyi pour semboo kana laa i kaŋ. Aduŋ Jawara bota ɲaani le, Ousainou bota ɲaani? Because muŋ ne keta, a ye hadamayaa le kanu, aduŋ a lafita le ko semboo kana laa moolu kaŋ, mennu maŋ semboo soto. Wo le keta a fansasi, a ko m be ke la human right lawyer ti. Ousainou ye feŋo bee le soto. Ali te doobo ke moo mamariŋo la kuwo jindi noo la moolu la, ali a tu jee. Ali te m bondi noo la a la kuwo to, ali a tu jee. Ali te a la kuwo dooyandi noo la m bulu, wo le ye a tinna n ka a ye ko, m be i la kumoo fo la le i faŋ ɲaa la. Haa, m be a too tu la n kono. Niŋ i te keeriŋ fanaŋ, m be a too bee fo la moolu ye. Jumaa loŋ Ousainou Darboe ti? Haa. Moo meŋ mama niŋ barikoo naata Gambia. A siita barikoo kono. A ye barikoo tu Gambia. A ye duwaa tu Gambia. Wo le mu Ousainou Darboe ti. Haa. Sanji 10, a ye Alkuraanoo baŋ siiɲaa saba. Sanji 10 kono. Hey, ali a tu, ali kana n na moolu maamandi. Ousainou la, bari alitelu be Barrow meŋ nooma, taariku le be a la baŋ? Taariku te Barrow la ko. I be muŋ ne fo la a la kuwo to? Fo jaŋ jaloolu, jali feŋ ɲininnaalu meŋ ye a loŋ ko wolu buloo filita i daa, wolu ka taa loo i ka jonjuŋ kosi Barrow. Barrow niŋ jonjuŋ maŋ kaaɲaŋ. Mennu ye kuu ke, jonjuŋ ka fo le. Haa, a buka laa mansawo le, a buka laa bee ye. Bari saayiŋ jaliyaa, wo tumoo niŋ i be wo laa la Mandiŋ, daliila saba bi jee, i ka wo le loŋ foloo, i ye naa wo denkiloo laa. Haa, meŋ si kuu foloo a labaŋ, a si fo noo fanaŋ ye le. Bari saayiŋ tiɲaaroo keta. Haa. Biriŋ i ko ali ŋa wutu bo, foɲo baa naata, moo bee taata. Haa, feŋo doolu taata maafaŋ kiliŋ, foɲoo le ye wolu sii ɲoo kaŋ. Niŋ samaa naata, baalu niŋ saajoolu ka duŋ buŋ kiliŋ ne. Noto wolu maŋ ɲaŋ tara palaasi kiliŋ. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu ali a fo Dou Sanno ye ko, a ye a la baliŋo, fo a la baliŋo noŋ, fo a la muleŋ baŋ, fo wandi baliŋo noŋ, ate le ye a loŋ jee, a ye a la senoo ke a la wuloo kono, baa a ko a be senoo la, a ye ntelu la keebaa bula kara la, haa. Ntelu la keebaa, moo te a la kuwo dooyaa noo la m bulu, moo te a kajafi noo la m bulu, moo te moolu duŋ jutundi noo la a la. Wo le mu Alhaji Lawyer Ousainou Darboe, keebaa meŋ ye a loŋ ko a laata n na. Keebaa meŋ ye a loŋ ko a ka yaamaroo dii n na. Keebaa meŋ ye a loŋ a ka kaccandi soomoo la. Keebaa meŋ ye a loŋ a ka n kumandi naafuloo kaŋ siifaa sani fasi m be kacca la soomoo la. A be n so la londoo la. Alhaji Ousainou Darboe le ka wo ke n ɲe. Haa. Wo le ye a tinna ko m maŋ ɲoŋ je moo darajariŋo je Gambia la taarikoo kono. Mennu tambita, ŋa a moyi le, bari moo maŋ i sii de. Sanji 26 fo sanji 30, i la darajoo maŋ jii. Mansa wo mansa naata jamaanoo, i bee ka tara sila la ite le ɲaa. Ŋaara kataa le mu ite ti. Maliyoŋ ka a fo meŋ ŋaara kataa. I ye a je baliŋ barikata ɲaa wo ɲaa, niŋ silloo bota jee, balintiyo kijoo ka a fara, Ousainou Darboe mu wo ti. Mansa wo mansa siita ka ate tu Gambia, i kijoo ka tara teeriŋ ne. Haa. Ousainou Darboe taa tana te i la. M be i nooma le, m be i kooma. Haa. A baraka i la Gambia kanoo la. A baraka i la loodulaa la. A baraka i la Gambia faasaa la. A baraka i la loo la banku diŋo ye. A baraka i la keloo la fo Gambia ye maraloo soto bii, meŋ ye a loŋ ko n ka a fo democracy. Hani a maŋ bambaŋ. Bari kunuŋ, a filita, a kanateeta, a faata, ite le wo juloo kuntu ɲiŋ bankoo kaŋ. Nakaroo la niŋ meŋ ko moolu te wo credit dii la ite la, because ite le ye a ɲaatonkayaa. Hani m be kambenta ŋa a ke, doo le keta jamaa ti. Haa, n denta feŋ na, tekki maŋ tara jee, nii maŋ tekki jee, bari jamaa le ye a ke, bari tekku ti jee, ite le mu a ɲaatonkoo ti. A baraka, doobo kemoo Mamadu.